Tuni in ah i gen nop thu ahih leh pen Zira le in ah Tedim kikap ding vai tawh kisai in ah a beisa hun in ah pen dal ding ci a kipan in ah, laisuahna mate PDF Zoland bek ahi lo in ah KIA i makaihna tawh Tedim pen a kap loh nadingin ah zong ong gen khin hi in ah social media tungah ong thang mahmah hi. Tua vai tawh kisai in ah ahih leh Zira le te in ah Tedim pen ong dal zo takpi mah ding hiam, ong kikap taktak leh pen Zira le 20 30 peuh in ah Tedim ah om zenzen uh hangin ah a kap dingte pen nawngkaisak zo pek mah lo ding cih pen i muhsa ahi hi. A Zira le khempeuh tak le khang a om teng pen kikaituah dingin ah Tedim ah om ding, Tedim a kap dingte dal huan ding cih bang ahi kei a leh pen dal zo lo ding hi. Bang hiam cih leh hih Tedim kila zenzen leh a kap ding pen a tawm pen 800 bang a phak loh phamawh ding uh hi. Tua ahih manin hih 800 dal nadingin ah mi pen a tawm pen amau zah i phak kul hi. Tua zong pen baih lo lai ding hi. Galkapte ahih leh pen 300 kim om ding hi. Tua hi in ah Zira le te pen 100 zong pen om lo ding cih muhsa ahih manin ah hih Tedim lak ding vai nasia takin ah a khamna uh pen a thu bek mah hi lel hi cih muhzia kigen nuam hi zaw hi a. Tua hi in ah hih Tedim lak ding pen KIA te in ah makaihna tawh la ding cih pen a tamzaw i muhna hi in ah tua dungzui mah in ah zong pen Zira le te in ah zong KIA te in ah ong kap kei un mate Zomi le KIA kikal kizopna pen kisiasak nuam lo hi hang ci in ah a beisa hun in ah zong ong genkhiatna tungtawn a et tak ciangin ah pen a thu bek mah cih pen kimu thei ahi hi. Hih Tedim lak ding vai tawh kisai in ah pawlkhatte in ah hih Zira le te pen SAC te tawh kipawl lo hi ci in ah a kuku le a gengente in ah tu in ah kipawl le kipawl lo pen mittang in ah i muh theih hi ta hi. Lai ngiat ah zong a Zira le te ngiat mah in ah zong suahsakna tungtawn in ah kimu thei hi ci in ah zong a gen om hi. Hih amau i Tedim lak ding vai a a dalna uh, a deih lohna uh laisuahna le Tedim ngiat ah pen duality zong lak khin cih pen kigen ngeingai hi. Zira le lam pan khat in ah genna hi leh pen hih Zira le te in ah bang hangin ah Tedim dal hiam cih leh Zira le thukhun sungah policy ah pen i gam i lei i khuapi a susia nuam peuhmah pen dal ding cih thukhun ah om ahi hi. Tua ahih manin ah SAC tawh kipawl cih hi zenzen loin tu laitakin ah Tedim kikap leh pen inn sia lo sia cikmah hun in ah a kilam zo kik ngei nawn lo ding, na tampi tak kisiacip ding cih kimu ahih manin tua huhau hangin ah Tedim pen a kidal nuam hi zaw hi ci in ah a genkhiatna nei hi. Lam khat panin ah hih a kapte lam panin ah pen Tedim suksiat nop manin ah a kap cih bang hi khin sam lo ahih manin ah hih gel kikal ah pen mipite in ah i ngaihsut ding tampi tak om. Zira le te in ah hih Tedim lak ding a kham sam uh hangin ah amau kham ciang tawh pen a kap dingte khawl tuan lo ding zong lunghiang het lo ding cih muhkholhsa ahi hi. PDF Zoland in teksepna tawh kido kikap in ah nasepna ong kinei takpi leh zong pen Zira le te mahmah zong a nungsoh kik ding, a nung kik ding pen lamet huai zaw tham hi. Bang hiam cih leh a beisa hun in ah Tonzang kikap lai in ah zong pen amau Tonzang ah zong om hi in ah kido kikapna pen gal lel ta ding cih a muh uh ciangin amau pen kihemkhia sim lel uh hi. Tua dan mah in ah zong pen Tedim ah om cih ong minthang sam hangin ah kikapna om taktak leh pen gal lel ding cih ong muh tak ciangin ah ong taikha sim veve lel ding uh ahih manin ah mipi muhna hih bangin ah a pulakna pen genkhiat huai ngam khol lo hi maw. Bang hiam cih leh a dal zo takpi ding hi tuan lo mawk ahih manin ah Zira le te pen a phungcing a mi tam kei cih hi lo ahih manin ah Tedim lak ding vai pen amau hangin ah kisot tuan lo ding cih tuni i muhzia le Zira le te in ah hih Tedim bang hangin ah dal sawm hiam, bang hangin ah hih bangin ah KIA te na leng pen a deih lohna uh pulak hiam cih kei i muhzia tawmkhat kong genna hi.